remarque qu'un véritable amour brave la main des parcs et ne prend point de loi de ces cruels tyrans qu'un as injurieux nous donne pour parents. Tu blâmes ma douleur, tu l'oses nommer lâche, je l'aime d'autant plus que plus elle te fâche. Impitoyable père, et par un juste effort, je la veux rendre égale aux rigueurs de mon sort. En vit-on jamais un dans les rues de traverse, précédant moins de rien tant de faces diverses, qui fut doux tant de fois, et tant de fois cruel, et porta tant de coups avant le coup mortel? Vit-on jamais une âme un jour plus atteinte de joie et de douleur, d'espérance et de crainte, asservie en esclave à plus d'événements, et le piteux jouet de plus de changements? Un oracle m'assure, un songe me travaille, la paix calme l'effroi que me fait la bataille. Mon hymen se prépare, et presque en un moment, pour combattre mon frère, on choisit mon amant. Ce choix me désespère, et tous me désavouent. La partie est rompue, et les dieux la renouent. Rome me semble vaincue, et seul des trois Albins, Curiace en mon sang n'a point trempé ses mains. Oh Dieu, sentais-je alors des douleurs trop légères pour le malheur de Rome et la mort de deux frères, et me flattais-je trop quand je croyais pouvoir aimer encore ce crime et nourrir quelque espoir? Sa mort m'en punit bien, et la façon cruelle dont mon âme éperdue en reçoit la nouvelle. Son rival me l'apprend, et faisant à mes yeux d'un si triste succès le récit odieux, il porte sur le front une allégresse ouverte que le bonheur public fait bien moins que ma perte, et bâtissant l'air sur le malheur d'autrui, aussi bien que mon frère, il triomphe de lui. Mais ce n'est rien encore au prix de ce qui reste. On demande ma joie en un jour si funeste. Il me faut applaudir aux exploits du vainqueur et baiser une main qui me perce le cœur. En un sujet de pleurs si grand, si légitime, se plaindre est une honte et soupirer un crime. Leur brutale vertu veut qu'on s'estime heureux, et si l'on est barbare, on n'est point généreux. Dégénérons, mon cœur, dans si vertueux père, soyons indignes, sœurs, dans si généreux père. C'est gloire de passer pour un cœur abattu, quand la brutalité fait haute vertu. Éclatez mes douleurs, à quoi bon vous contraindre? Quand on a tout perdu, que serait-on pu craindre? Pour ce cruel vainqueur, n'ayez point de respect, loin d'éviter ses yeux, croissez à son aspect, offensez sa victoire, irritez sa colère, et prenez, s'il se peut, plaisir à lui déplaire. Il vient, préparons-nous à montrer constamment ce que doit une amante à la mort d'un amant. Ma sœur, voici le bras qui venge nos deux frères, le bras qui rompt le cours de nos destins contraires, qui nous rend maîtres d'Albe. Enfin, voici le bras qui seul fait aujourd'hui le sort de deux États. Vois ces marques d'honneur, ces témoins de ma gloire, et rends ce que tu dois à l'heure de ma victoire. Recevez donc mes pleurs, c'est ce que je lui dois. Rome n'en veut point avoir après de tels exploits, et nos deux frères morts dans le malheur des âmes sont au pays de sang pour exiger des larmes. Quand la perte est vengée, on n'a plus rien perdu. Puisqu'ils sont satisfaits par le sang répandu, je cesserai pour eux de paraître affligés et j'oublierai leur mort que vous avez vengée. Mais qui me vengera de celle d'un amant pour me faire oublier sa perte en un mot? Que dis-tu, malheureuse? Oh, mon cher Curiace! Oh, tu une digne sœur insupportable audace d'un ennemi public dont je reviens vainqueur! Le nom est dans ta bouche et l'amour dans ton cœur. Ton ardeur criminelle à la vengeance aspire. Ta bouche la demande et ton cœur la respire. Suis-moi, ta passion règle mieux tes désirs. Ne me fais plus rougir d'entendre tes soupirs. Tes flammes désormais doivent être étouffées. Bannis-les de ton âme, songe à mes trophées. Qu'ils soient dorénavant ton unique entretien. Donne-moi donc, barbare, un cœur comme le tien. Et si tu veux enfin que je t'ouvre mon âme, rends-moi mon Curiace ou laisse agir ma flamme. Ma joie et mes douleurs dépendaient de son sort. Je l'adorais vivant et je le pleurais mort. Ne cherche plus ta sœur que tu l'as connaissée. Tu ne reçois en moi qu'une amante brisée, qui comme une furie à ma chasse des pas, te veut incessamment reprocher son thème. Tigre terrible qui veut que dans sa mort je trouve encore des charmes, qui me défend des larmes, qui veut que dans sa mort je trouve encore des charmes. Puis c'est tant de malheur accompagne ta vie, tu ne peux point le me porter. Et toi, bientôt souillé par quelque lâcheté, cette gloire si chère ta brutalité. Ô ciel, qui vit jamais une pareille rage, crois-tu donc que je suis insensible à l'outrage, que je souffre en mon sens mortel des honneurs? Aime cette mort qui fait notre bonheur, et préfère du moins en souvenir d'un homme ce que doit ta naissance aux intérêts de Rome. Rome, l'unique objet de mon ressentiment, Rome à qui vient ton bras d'immoler mon amant.
Rome qui t'a fait naître et que ton cœur adore, Rome enfin que je hais parce qu'elle t'honore. Puissent tous ces voisins ensemble conjurer sa paix, ses fondements encore mal assurés. Et si ce n'est assez de toute l'Italie, que l'Orient contrée l'Occident s'allie, que 100 peuples des bouts de l'univers passent pour la détruire, et les monts et les mers, qu'elle même sur soi renverse ses murailles, et par ses propres mains déchire ses entrailles, que le courroux du ciel allumé par mes vœux fasse pleuvoir sur elle un déluge de feu. Puissais-je de mes yeux y voir tomber ce foudre, voir ces maisons en cendres et des lauriers en poudre, voir le dernier Romain son dernier soupir, moi seul en être cause et en mourir de plaisir. C'est trop, ma patience à la raison fait place. Va te dans les enfers, rejoins ton curiace. Ainsi reçoit un châtiment soudain, quiconque ose pleurer un ennemi